Welcome to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Halo dulur. Nah, perkenalkan dulu, nama saya Dede Robi Nugraha. Di sini saya bisa disebut sebagai YouTuber pemula ya teman-teman. Nah, di channel YouTube saya ini saya ingin isi dengan game-game seru yang gak kalah seru dengan PUBG. Tapi di channel saya ini akan diisi dengan game-game zaman dahulu yang ngetren ya, zaman dulu yang ngetren. Nah, di sini saya udah buka aplikasi game yang zaman dahulu ya, Subway Surf. Di sini permainan ini sangatlah ngetren pada zamannya, yaitu zaman waktu SD aku ya. Aku dulu sering banget mainin ini. Tapi sekarang udah enggak lagi. Aku tadi kemarin baru download dan aku masukin ke channel YouTube aku. Ya, aku ingin nge-review permainan ini dan mainin permainan zaman-zaman dahulu ya, geng, di channel YouTube ini aku. Nah, langsung aja kita mainin permainan Subway ini ya. Tap to play. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ayo kita mainin permainan ini. Permainan Subway ini sangatlah tuh kan, baru saja aku main udah kalah. Aku udah kaku, udah dulu banget mainin ini, aku belum pernah lagi, jadi kaku banget. Kita mainin lagi ya, langsung aja play. Kita ingin memecahkan rekor ya, mau 1000 koin ya. Ya dulur, di permainan Subway Surf ini dibutuhkan ketelitian, ketelatenan, dan konsentrasi yang cukup. Karena di permainan Subway Surf ini banyak sekali rintangan, yang diantaranya ada kereta-kereta yang lagi parkir, ada ini yang warna merah itu aku gak tahu apa. Ada kereta juga yang lagi berjalan. Nah, kita kalah lagi teman-teman. Kita coba lagi satu kali lagi ya. Satu kali lagi kita coba. Kita ingin kalau bisa 2 kali lagi. Kita ingin dapetin yang ini nih, koin 1000 ya. Kita coba, semoga sekarang dapat koin 1000. Bismillahirrahmanirrahim ya. Kalau teman-teman ingin download aplikasi ini, bisa di-download di Play Store atau apa saja yang ada di HP kalian untuk download aplikasi. Karena permainan ini sangatlah rame teman-teman, kalian harus coba ya. Ini gak kalah menariknya dengan permainan zaman tuh. Kita dapat box, nanti kita buka. Ini gak kalah ramenya dengan permainan yang sekarang ya, PUBG yang ML yang kayak gitu, Mobile Legend. Ini gak kalah seru juga nih. Karena teman-teman jangan lupa subscribe ya channel aku, karena subscribe dan like kalian sangat berarti buat aku untuk berkembang lagi di YouTube ini. Kita dapat magnet untuk menarik semua koin yang ada. Nah, udah hilang magnetnya. Kita ingin dapetin 1000 koin ya, geng. Semoga dapet. Nah, kalau udah banyak sekali koin yang kita dapetin dan udah jauh kita lari, nanti Subway ini akan lari sangat kencang. Aduh, teman-teman, aku gagal lagi nih. Kita coba lagi sekali lagi aja ya. Aku masih penasaran, ingin dapetin 1000 koin ya. Nah, kita tadi kan dapat box, kita buka, dapat apa? Wow, kita dapat topi 1 kali ya. Kita mainin aja langsung.
Ini aja kita terakhiri sekali ini ya mainin. Aku penasaran ingin dapat kok 1000 koin ya, ingin memecahkan rekor muri. Kenapa ini nge-lag? Harus membersihkan dulu nih, geng. Nah, HP aku ini. Bersihinnya nanti aja ya. Kembali. Kita mainin satu kali lagi aja ya. Sekali lagi aja. Tuh HP aku rada gini lelet, jadi kalau kan lelet. Ya udah, nanti aja kita lanjutin ya, geng, di video yang kedua. Tapi kalian jangan lupa subscribe dan like video saya ya, karena subscribe dan like kalian sangat berarti buat saya untuk berkembang lagi di YouTube ini ya. Jangan lupa subscribe dan like. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.